بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, росасе бихьизабураб бутӀаги кьун, яги чӀужуяхъе бихьизабураб бутӀаги кьун, хутӀараб лъабго бутӀаги абун цо бутӀа, лъие гьеб кьолеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, лъабго бутӀаги абун цо бутӀа гьеб бихьизабун бугин абун, кӀигоязе, тӀоцебесе эбелалъе букӀунин абун хварав чиясул, амма гъолъул хварасе гьечӀонани ирс босулев чи, гьединго кӀиго яги жеги цӀикӀкӀун рикӀкӀинги гьечӀонани, вацал рукӀа яги яцал рукӀа гъов хварав чиясул, гьеб мехалъ эбелалъе лъабго бутӀаги абун цо бутӀа букӀунин абун, гьединго кӀиабилеб доб лъабго бутӀаги абун цо бутӀа букӀунин абун, эбелалъул, ай хварав чиясул эбелалъул кӀиго васасе яги жеги цӀикӀкӀун ругонани, батӀалъи гьечӀин абун нехеца цӀалана, гьеб лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялъулъ васал рукӀа яги ясал рукӀа барщатаб куцалда рукӀунин абун, ай эбелалъул кӀиго вас вукӀа, яги кӀиго яс рукӀа, яги жеги цӀикӀкӀун рукӀа, гьезие лъабго бутӀаги абун цо бутӀа букӀунин абун. Гьединго нехеца цӀалана, анкьго бутӀаги абун цо бутӀа гьеб анкьоясе бихьизабун бугин абун, инсуеги, кӀудияв инсуеги, гьев кӀиясулго хварасе вугонани ирс босулев чи, гьединго эбелалъеги букӀунин абун гьеб анкьго бутӀаги абун цо бутӀа, гьелъул хварасе вугонани гъого ирс босулев чи, гьединго рикӀкӀен бугонани, вацаздасан букӀа, яцаздасан букӀа, кӀиго вац яги кӀиго яц яги жеги цӀикӀкӀун, гьединго анкьго бутӀаги абун цо бутӀа кӀудияй эбелалъеги букӀунин абун, эбелалъул рахъалъан йикӀа, инсул рахъалъан йикӀа. Гьединго нехеца цӀалана, гъоб анкьго бутӀаги абун цо бутӀа букӀунин абун хварав чиясул васасул ясалъе, цо йикӀа гъой яги жеги цӀикӀкӀун йикӀа, амма гьев хварав чиясул васасул яс йигонани хварав чиясул ясгун цадахъ. Гьелда хадуб нехеца цӀалараб жоялъул магӀна дица мекъса бичӀчӀулеб куцалда гьабун бугоан. Гъоб бакӀалда магӀна букӀана, хӀакъикъаталда васасул ясгун цадахъ йиго хварав чиясул васасул васасул яс. Хварав чиясул васасул васасул ясалдаса тӀадегӀанаб даражалда йикӀуна хварав чиясул васасул яс. Гьеб бакӀалда хварав чиясул васасул ясалъе букӀунин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда кӀиго бутӀаги абун цо бутӀа. Гъой хварав чиясул васасул васасул ясалъе букӀунила анкьго бутӀаги абун цо бутӀа. Гьединго гъоб анкьго бутӀаги абун цо бутӀа босулин абун нехеца цӀалана, хварав чиясул яц цо йигонаниги, цӀикӀкӀун йигонаниги, эмен цадахъай, гъой яц йигонани, эбел-эмен цадахъай хварав чиясул яцгун цадахъ, гьединан эмен цадахъай яц цо яги цӀикӀкӀун ругонани, гьезиеги букӀунин абун. Гьединго хварав чиясул эбелалъул вас цо вугонани, вас вукӀа яги яс йикӀа гъов, эбелалъул лъимер, гьезиеги гъоб анкьго бутӀаги абун цо бутӀа букӀунин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وثلث باق بعد فرض الزوج أو الزوجة لأم مع أحد الزوجين وأب لا ثلث الجميع. Гьанже хутӀараб Лъабго бутӀаги абун цо бутӀайила. Ай, чӀужухъун ратанани, росасе бихьизабураб бутӀаги кьун, яги росхъун ратанани, чӀужуялъе бихьизабураб бутӀаги кьун, хутӀараб лъабго бутӀаги абун цо бутӀайила. Гьеб лъабго бутӀаги абун цо бутӀа нехеца гьабсагӀат бицунаб бугеб. Гьеб Къуръаналда жаниб баянаб куцалда гьечӀин хъвалеб буго, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда гьеб бугила, гӀалимзабаца хӀукму босун жиб баян гьабураб хӀукму. Гьеб хутӀараб лъабго бутӀаги абун цо бутӀа дов хварав чиясул эбелалъе букӀунила. Ай, рос-лъадиялъул цоялгун цадахъ жий йигонани, гьединго хварав чиясул эменгун цадахъ жий йигонани, амма кинабго хварав чиясул лъабго бутӀаги абун цо бутӀа гъолъ босуларила. Ай, рос хун ватанани, чӀужуялъе бихьизабураб бутӀа бихьизеги абун, хутӀараб букӀунила гъой эбелалъе хварав чиясул лъабго бутӀаги абун цо бутӀа. Яги чӀужу хун ратанани росасе бихьизабураб гъо бутӀаги кьун хадусан лъабго бутӀаги абун цо бутӀа букӀуна гъой эбелалъе, гъой эбел жий йигонани гьединан рос яги чӀужугун цадахъ, гьединго эменгун цадахъги хварав чиясул. Амма кинабго лъабго бутӀаги абун цо бутӀа долъие букӀунарила. ليأخذ الأب مثلي ما تأخذه الأم. Щай гъоб кинабго лъабго бутӀаги абун цо бутӀа, гъо хварав чияс боцӀиялдасан гъой эбелалъе букӀунаребин абунани, хварав чи чӀужу яги рос хун вугонани, щайгурелъул гъов хварав чиясул инсуца эбелалъ босулеб кӀигогӀан босизе букӀинила. Гъолъие кинабго лъабго бутӀаги абун цо бутӀа кьун букӀарабанани, дой эбелалъе хварав чиясул инсуе кӀигогӀан щоларила. Гьелъие гӀоло росасе яги чӀужуялъе бихьизабураб бутӀаги кьун хутӀараб кьолила эбелалъе, лъабго бутӀаги абун цо бутӀа. فإن كانت مع زوج وأب فالمسألة من ستة، للزوج ثلاثة وللأب اثنان وللأم واحد. Цинги йила гъой эбел жий ятанани хварав чиясул, хварай чӀужуялъул росгун цадахъ, хварай чӀужу йиго, гъолъул росги йиго, эбелги йиго, нахъе хутӀун. Гьединго эменги вуго хварав чиясул гъой чӀужуялъул. Цинги масъала бачӀунила ирс бикьиялъул анлъиялдасан, анлъида бикьилила гъой хварай чӀужуялъул боцӀи. Гьеб анлъиялъулго росасе лъабго кьолила, лъабго кьола, инсуе кӀигоги цо эбелалъеги кьолила, гьединан бикьулила. وإن كانت مع زوجة وأب فالمسألة من أربعة، للزوجة واحد وللأم واحد وللأب اثنان. Гьанже гъой эбел жий ятананийила, хварав чиясул чӀужугун цадахъ, хварав чиясул эбел йиго, гъо хварав чиясул чӀужугун цадахъ, гьединго хварав чиясул эменгун цадахъги. Цинги масъала ункъоялдасан бачӀунила, ирс бикьиялъул масъала ункъоялдасан бачӀунила, ункъида бикьулила. ЧӀужуялъе гьелдасан хварав чиясул цо бихьизабулила, эбелалъе цо бихьизабулила, инсуе кӀиго бихьизабулила. واستبقوا فيهما لفظ الثلث محافظة على الأدب في موافقة قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، وورثه أبواه فلأمه الثلث. ГӀалимзабаца ирс бикьиялъул масъала жодоца баян гьабулел, гьез гьагъаб кӀиябго масъалалъулъ лъабго бутӀаги абун цо бутӀа абураб рагӀи цебе ккезабунила, Аллагьасул рагӀиялда рекъенлъи гьабун, Аллагьасул рагӀиялъулъ адаб цӀун. Ай тӀоцебесеб масъалалда, гъой эбел йигонанийин абуна нехеца, жий нахъе хутӀарайлъун хварав чӀужуялъул росгун цадахъ, гьединго хварав чӀужуялъул эменгун цадахъ, гьеб мехалъ масъала анлъиялдасан бачӀунин абун. БетӀералдго нехеца абун букӀарабхидал эбелалъе хутӀараб лъабго бутӀаги абун цо бутӀайин абун. Гьеле масъалалдаги гьединго чӀужугун цадахъ гъой эбел йигонани, эменгун цадахъги, гьеб мехалъ ункъидасан бачӀунин абун масъала. Гьеле масъалалъулъги гӀалимзабаца цебе ккезабунила, лъабго бутӀаги абун цо бутӀайин абун гъоб эбелалъе хутӀараб гьеб кьолин абун. Гьеле гьединан абунила гъоз, щайгурелъул Аллагьас Къуръаналда жаниб абураб рагӀиялда бекъанхьи гьабун, адаб цӀунун абураб жо бугила. Аллагьас абулаб бугила, нехеца Тафсирул Жалалайни абулеб Къуръаналъул тафсиралдасан гьехье магӀна абила. Дов хварав чиясе гьечӀонанин абулеб буго Аллагьас, вас, хварав чиясул ирсги босанани эбел-инсуца, яги эбел-инсуца босанани хварав чӀужу йикӀун росгун цадахъ жал рукӀун росасги. Цинги Аллагьас абулеб буго, эбелалъе букӀунин абун, лъабго бутӀаги абун цо бутӀа, ай кинабниги боцӀиялъул лъабго бутӀайин абун баян абулеб буго, ягийин абун гьеб тафсиралда баян абулеб буго, росасе кьун хадусан рекъолеб жо кьолин абун, хутӀарав инсуеги кьолин абун, гьединан лъабго бутӀаги абун цо бутӀа эбелалъе кьолел абулеб буго Аллагьас. Гьеле гьеб лъабго бутӀаги абун цо бутӀа эбелалъейин абун Аллагьас Къуръан жаниб абураб рагӀиялда рекъенлъи гьабиялъулъ адаб цӀунун, гьеб адаб цӀунун абураб жо бугила гъоз, гӀалимзабаца хутӀараб лъабго бутӀаги абун цо бутӀайин абун гъой эбелалъе букӀунин абун. وإلا فما تأخذه الأم في الأولى سدس وفي الثانية ربع. Гьединан цӀунун горебананила, адаб цӀуни халабун горебананила, цинги эбелалъ босулеб жо букӀанила тӀоцебесеб масъалалда. ТӀоцебесеб масъала букӀана нехер хварав чи чӀужу йигонани, гьеле гьеб масъалалда лъабго бутӀаги абун цо бутӀа босуларанил хӀакъикъаталда эбелалъ, гьениб гъолъ босуланила анлъго бутӀаги абун цо бутӀа. КӀиабилеб масъалалда, ай рос хвараб масъалалда, эбел йиго росасул чӀужугун цадахъ, гьединго гъов хварав чиясул эменгун цадахъ. Гьеле гьеб масъалалда гъолъ босулеб жо букӀанила ункъо бутӀаги абун цо бутӀа. Гъоба лъабго бутӀаги абун цо бутӀа абунила, Аллагьас Къуръан жаниб рехсараб жоялъул адаб цӀунун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гӀелмуялда гӀамал гьабизе, гьелда рекъон нилъ хьвадизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.